Neleberta thanbang Sondro Singh Rongpi. Apangsi Bisonat Karbi Live Kelangwer kaching honarat do anaphan kardom nang pajiriklo kardom. Tane pini abirtan non angton pen arjikta. Karbi lamarjan kangne kahanmi kelanganing kedok araraphan isi birta keme. Sermir so production ahin pen kabondapon kangne kahanmi Choklang kopu alamarjan patumi there ni phai engkoira isi urmi arni pen mohor kenep pangching atlo. Masak langkot, hah? Mana langkot? Sini, aiti. Sini, roh. Hah? Nang dah kali. Nang dah kali. Nang ma. Nang ma. Kali. Kalang lu. Kangnek laki moni takaya long e oka prana phan nesen. Bonta moni takaya long choklem chodam saike onga jok lapen kiso kiun e lahe huya jok penang anatum kai kita kiduk kisung kelak ke boya jok kangnek long ji asona matsi ave. Tebonta ilitum kangnek ahanmi alamarjan lang pulote kiduk kisung do jong he sita kangnek ningkarom titi. Lasi karbi lamarjan kangnek ahanmi kelanganing kedok ararapan isi birta keme. Sermir so production ahin pen kabondapon kangnek ahanmi choklang kopu alamarjan patumi pen mohor kenep pangching tanglo. Bangso lamarjan mohor nep neaprang tirsem ke en asais dame mesen pen pachunpon. Alohi aman pen kache tong dun la pen ke claim ke da messenji aphan pura arna malong hirjume ke hang pura tirsem ke enalong kache pahem pu pon lake Karbi Cultural Society tiripya me ame pu Chandra Singh Kro pensi tirsem en ponlo. Sermir so production ahin pen kabondapon kangnek ahanmi choklang kopua producer lake Singdon Ronghang script writer lake Hori Timung Baba Chocho director Longsing Ingti Bonglong. Cinematography Bix Moidang assistant cinematography lake Nono Mua Longki Tokbi kacheparjana bang phatum lake Karbi Angbong Nongnam Chethang Klong Ahonseri Hori Timung Baba Chocho Longsing Ingti Bonglong Bidda Singh Teron Chakara Harlong Bi Phangcho Chawot Sika Terangpi Kamang Lapen Kaprek Nongnam Chethang Klong Ahonseri atum Labangso Lamarjana Long Cheparjan Dunji. Lasil labangso prek je kangnek ahanmi alamarjan mohor kenep pangching etlo lapen prabjin pen rada thingno wan pubusi nelituma phan birta nang pale. News Desk report Bisonat Karbi Live. Tangde pini adun thwa birta non puthorang ton pen langitha. Patumi there ni phai engkoira isi urmi arni dipu arong sopi dipu press club asai hemalong song engkoira pli a song atumpen perang kya mei phasi non nang keleji MSC kilik pawedet nangji kalite papa fiddet nangji pusi perang kya mei pen pangdak pon Karbenglong Autonomous Council along voter list kasilam lake chokchi lasi kaprek ratchari a song atum MSC kilik chepate dundet nangji pusi song engkoira pli alam jai sarpor litson rong parliament chief convener roton terang atum perang kya mei along pen Jepon. Tangde song engkoira pli atum kopi ajoksi MSC kilik papa fidet nangji kalite papa wedet nangji pukaning jeba lapen kopi ajoksi MSC kilik aputhak arsik jepen pherang kya me ke phaman nonang ton pen arjik sinang nali to mathing no ke bang nang ko ka theke lalo ke damtang Karbenglong Autonomous Council election of Harman electoral roll kasilam hala so puthak nilitum ningkang samse kijonggang tungdu labangelalo je 1951 na rules pensi non ta electoral roll prepare hala so ka prepare along pen positame lata ituma bhan mate inglong so tumhan ke berthi pa policy si bangrong sini jongme athe ko bipor loma electoral roll ka prepare 1951 a rules along section 128 lapen 129 a base pensi
dak state election commission atum electoral roll prepare nengji ta nona bangke laso electoral roll bangke 12 bosor lo pulodante electoral roll along fundament do popo la bangke ni pudame bangke aron kali lapen ke lake aron ke chok cheke nai kusini liki puang kangtung lalo lapen ke isi bangke alang litung da lang pamini permanent resident lapen temporary resident polam tu permanent resident pulodante ladak methang along le pelang dowek ahem chukimbek a family pen dowek atuma phansi ladake permanent resident pusi pulo mate a methang along le pelang dowek nei stamen no na bangke along le pelang ave pin atuma phanata electoral roll along amen ke tha pona bangke lake ni tumi hin pen ke ning duglo lapen ke laso aputhak laso puthak non anta ke claim kledet lapen kang sirse da bangke ningduk pingan lo kasi nilitum aku prabjin pen ladak non 1951 rules lake schedule to the Indian constitutional of paragraph 2 supra 6 thing ben sikasilam lasi halaso arul sabang ke nitum chokche pusi PIL along tapilo rotan terangan 18 others pusi hala that PIL number 9/2017 along ta kisumpon dolo order ta already ki pitang lo halaso thing ben puludang te paragraph 2 supra 7 akimi arul silam leti ka bangke election masih do ne de nahi apolo ta electoral roll mata prepare to dem isini induk me alam the high court aphan aman ki pipe aputhak lasi laso puthak sin tum pini karmenglong autonomous council ke do authority to man pinrem lo lapenke laso puthak state government to man tanili to mihin pen pinrem lo athe ladaka bangke resident ato those who have settled permanent settle in Kabel hala tuma bangke voter list donang ko ta longli abe pin atum ke ahok ke voter list lada ka bangke do ne hem bhara ke do mane hem ke do mane sakuri nang ke claim hala hi tuma bangke dak voter list long ahok pe da bangke enta en ponong permanent resident bag nangji stame non bang laso un kalide pini langam sinang laso conspiracy bang do ko non bang laso pot ke inthan et nangji apolo tanong anda ingkhan tidak lo, lili tum langkar lo son ta, 8,000 bagdu, illegal lo lagi, latung ke longli pelang ta be, ta latung anda pinian ni bangke, ahok pada permanent resident kali lo pelotang te lagi, rules long ta already dokter, non domam 1951, rules long mata do lagi, section 128 lapen 129 lang pamilu pelote alang litung ta kadu wicini tahi, ta rules sama si study de pelote, kacini kang tung te 12 বছর প্লেইং লোপলো তান্তে 12 বছর হলে ইয়া থাকিব বা ইটু কি যুক্তি ইটু রুলস বনাইছে ইটু টোটালি কোসলা পপলা সো রুলস বাংকেল এন্ডে দে নংজি লাপেনকে 19 নন আকিমি ke hanga mama rules bang si prabjit ben patang serat si election ma electoral rule bang prepare nang objection si picholang athe objection ki pike ahok pet rules ating bulote 1951 rules along section 128 long lapenke 129 long ala dak non election electoral roll prepare di bulotante karbe ala DC office long ben na isi notification pido ada ke section 128 ating pen usi base pon mati di 1951 rules along section 129 pen si electoral roll ke base loku ta permanent resident kalide ta ajoni se hala ke objection do koklo ta laso objection do ko pusne me alang li to mafan bang no nata in khante den nona ba ke hearing mata ke doji phan ready kalide non la dobom election commission atum kachoma tha laso putha ke prabjin pen hearing do nahi hearing do lo pulodante hala permanent resident kaliye to mafan temporary resident atum han ke ladaki litung ke electoral roll enroll pompe permanent resident ladak permanent resident prote maybe latum phan ke chogi ta nona ba ke PGR ta ho di grazing field along son ta hala hoi long ke do tum government land long occupation na tu kachira ya tum hala hoi tum ke electoral roll long enroll ponum e laso joni si laso complain ateng pen pulutang te 16,000 plus abang ke hala dak do koklo ladak dat kalila ili tum kapre even do ladak long ta permanent resident kaliya tum phana ba ke inthan lab nahi ta nona mat ke hearing ke doji phanan ta latum apor kachipi ingtung te lapen ke do de reji phasi bidikang limpen ke claim asi phan ke ber thip a bidi chot posini liki budam kang tung ajat alam le than posi tame la sini liki chuning ri kang tung bang elalo jongsi hokpet inglong so phan kerai bek lodang the
paragraph 2 sapra 7 ateng pen akimia rule silam that jia basi nilihin pen ako chuning ritulo lapen la soputhak prabjin ben state government Karbi Anglong Autonomous Council lapen ke song ko rapiat angbong taso kaching lai prabjin pen dunai kali pelotang te kimang jilang hut ke non ko an maka che song putha ka bangke itum ko dalong arona teng ben sai bomlang pusin nilitum dokli bason lasi kimang jilang hut jong sila soputhak alang litum a respond ene plote 500 se ke song i phanta ning litum chisik bom Kardom pajariklo choroik piglo lapason apor keminai wan pidhe kor laben jatsame pen nilitume hin pen kipu kangtung bangke non ahok pet bangke labang so a election bangke postpone to that khangjang nei pabe to that khangjang nei bang jok arat charia song numna che party to that khangjang nei jongsi aron re lake council ahin pen piniar nian ta council ang voter list ka prepare ke lake aron re chokche puchini lor pulotang te jong se ahok pet tim Karbi Anglong tumta jong se ahok pet badu racharia song jong si ka khamkheji pulotang le aron re pot aron pinchong paminang athe labang sok aron ke lake Guwahati High Court penda pinchong noi puke lamtoy ke nang piat lo stami pini ningkan sinang plengtang rok ningkan si sosial nang plengtang rok piniar nian ta council kacharia tum pinian thangnat tala poson ke claim ke nama vedat lo ke claim lo alang litum aron selam ben Guwahati Dispur longan ka alang litum pali ke pali lo tema Dispur pali lo pustame labang so a file labang so conduct of election bill 2019 la so file piniar nian ta bangjok da pursue claim tunde bangjok da patchunang non da Karbi Anglong Autonomous Council cari bom tim Karbi Anglong tumke bangjok la bangani hang he lasi alang litum ke khei kaching hon komen pen alang litum kai ke rata thingu ningje bom kai ke lat alang tum pinam stame article 163 do nilitum un pusikipu article 163 do puke badula chinilo sitame article 163 do polotang de alang litum politically rata tumke Karbi Anglong rat ke Karbi Anglong pan mesen awar sai pa man pinang Karbi Anglong pan raikom nang pusi alang litum han kachu toilo kente assembly long bang phi litum MLA chu toilo kente lason council long non dak tim Karbi Anglong kachari bom tuliram long hang ke haita alang li chief minister pin Himonto Biswa Sarma pen alang chemisen pude pulutang te labangso aron pachok nei pu piniar ni ta people ning ja hedat kente lasi alang litum aphan ke dak state government aking sang sudum alang making ke kok pamilo alang litum ke charteng un elo lasi alang litumang pulon litum ke un elo lake chok chilo pachunik thelo article 163 do puapot jongsi alang litum jongsi politically pressure pithek the lapen pachun thek thelo pulutang te lapen ahudi si bangke hemprek wanji po pharman na rat phan kapalam lapson claim lo lasi alang litum jongsi thek the un elo pulutang ne unda un elo nona che theklong dak lo alang tuman income narkep alang litum la bangso council ini long tang cari long elo alang litum ta piniar nian ta council ba Karbi Anglong harapan kemi sena tomonong si one pit hekte pulotang de alang litum tim Karbi Anglong kacari bomatum ta alang ji fansi alang tum mat hathi dana po rai krim ke dana po alang litum suntuk si komane anun kaprek ke claim kita ba dak khei long ri kaching hon thekatum ke claim thekji tum alang tum paklen na the alang litum thekthi dar loke lasona taksi assembly long kang litun bang pi MLA Karbi Anglong a representative ilitum kache toidun alang litum ta assembly long litum ningje dun the lam the isi alang litum pressure pidun dekhe pulotang de alang litum therak chat nangi Karbi Anglong ara pen hada komane lo lapu papang nidunang po phane ke toy gile hada Karbi Anglong ara farman asyang tong ilitum dak rata kar ya se ang tong hada asam long an ba hada Dispur long an itum nang pon pit hekji mani pojoi ni salang muche toy jata piniar ni thekhe da do alang litum da thekhe lo pase alang litum chi resign no ai puben dode na noi alang litum ing ni ta do lasona taksi puthot ako MP ke hai do thulang litum nong man ke the MP ke hai pudung Karbi Anglong man ke toy dun Karbi Anglong ben ka dia Karbi Anglong di mahasau ben ka toy dun ilitum IMP man ka GP ilitum Herak rap me inut IMP set si Karbi Anglong ban hemprek kewan helo piglam lo Rajdhani Express nang pasang nang ji puse hedak alang litum Lok Sabha long kaningi sit herak rap me alam Karbi khei pinar ni han ningkan toxic cap nang ache song tang long ningkan toxic cap along pini avi aphik buk pu pini kangcir kalang itpen kachong dat tutulu pen rabet kache to kaching no aphong tin alang li MP ang hoi pang nilun pinar ni ke train pasang nai pula helo malang litum kaningi nu thek lasi alang li dat hek thelo laki thek daklam lo rat ta chini lo alang li ke thek thelo man melo alang li lasi alang li ta MP aing hoi dong ing ni dat chat dipen komane anun kapre ke claim thek phan papang ninang komane anun kapre ke claim di phan padunang alang li apor pan hor pen Karbi khe phan aman cho jor nang ni lason si kat dong wedak rat cari cepate bang pudak Karbi Anglong long representative council long puno assembly long puno parliament long do ana bang putum do an phan same nang li tum ta che therak chetha Cetherak cetha ingring cetha nang litum rat ning nang cethe teng pen rat phan ka lamcak kipi teng nang litum papling thek thedalo lapen
labang so separate electoral roll kapat tun tek ko ane ka song rat der akar I rat ke mang alang num patun tek det lapen claim tek det ke alang itu man pinrem lo lapen labang ke herak rame me chadi alang itu man lasi alang itu rai kinimri aing hoi basi alang council aparman rat apan claim pipo rat apan ar japi po hemprek nang man pipo penceng lo ke khei ka ching hon puke aing ho pen masi pini pen nang chon chedet na po alang itu me hinpen sorkari borgamura tum jong se alang litum jong sedak NOC pidun der de prote la dake bielo tumda claim de thangta lasi jasmet pet ke sorkari borgumra tumda komane tangka sikah ini pijomen apuson lo tokon der tila puson claim der tidi la puson dan idum arjun nong athe dake qualifying date pen qualifying period ahormu dong silang nang kustame 1951 teng bani tum lang nang pulo tala ningkan kri hindi dake dobari matum si electoral thabun lok joi mati tanon la pukali den karbiang long long nang li pini pen able bangta dake nang li electoral long amen thabun thotpo te hala elo aka hinu nai bangke lapen non la bangso council election ke doi ke lake aron re chat di jok chiwek lapen ilitum halas Guwahati high court man kipiet tengben aron ri non ar council claim leader pot ildum contempt of court item pilo halas contempt of court item council long hata Guwahati high court long opose chedan bom lo puson se lasi tim karbiang long tum bangta non abangke karbiang long arat apong chong thui det pen apit ke alang tum non bangke therak thekna pola pen rat long puthot hempre galam pen chong thui athi de nang po karbie khei kaching hon po men pen rat thing lo dam de nang po Karbi Anglong Siloni Janpen Govin Tiso Report Bisonat Karbi Live